สวัสดีครับผมอาจารย์ไบรอันนะครับของมกรุงเทพธนบุรีพร้อมยังครับ Are you ready? Afternoon. Are you Mr. Davidson? Nuria and Akiko. Okay. So this subject is about business. No, it's not correct. สวัสดีครับ and good afternoon. Welcome back again. Today's Monday, the first day of the week. Many of you don't want to go to work, and many of you don't want to study. So you say, "Oh, I don't want to go to work today. It's a Monday, 2 days holiday, Saturday and Sunday. By the way, next month, July, you got a long weekend. I heard. Means when youth yaw, I heard from I don't know from วันที่9 to 10 from 9 to 14 or something. I don't know. I'm not sure, but they said it's going to be a long holiday next weekend. Next month, July, I suppose so. Beginning of July. Okay, so everybody wants a holiday. Everybody wants to take break, stay home. But then, if you don't work, you don't get any money. You know, it's a problem. You go holiday. The money gets wasted. But anyway, sometimes it's nice to have a holiday. Yes. Okay. You know about the sad story about the Indian Airlines flight, right? It's very, very sad. So now they're retrieving the black box. You know, the black box is a kind of a instrument, a kind of a thing that is in an aeroplane that records and keeps everything what went wrong in the flight. It doesn't burn, it doesn't crash, it doesn't get water. It's like perfect. It can fall into the water, it can burn up also. But the black box doesn't, nothing happens to it. It's like keeps messages. That's why the black box is very important in a flight, because it keeps records of what happened to the plane, why did it crash, what was the problem. Like, and one guy has survived, you know, one man, an Indian man based in Leicester, the only man who survived it. And he said that the plane, or suddenly the lights, you know, fire, peep, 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 started flickering, it seems. And then the flight stopped in midair, came down. Yes, so, of course, that story, what happened. And one girl, was supposed to get onto the flight. She missed the flight. Oh, my good God. Very good luck to her. She didn't get the flight. She must have said, oh, my God, I missed the flight. But that would have been a disaster for her. Yes, you can read the internet. There are many, many stories about that flight that crashed and took away the lives of so many people. So sad. Okay, coming back to class, 46, page number 46,หน้า46. Exercise 2. Choose the most appropriate words or phrases to fill in the blanks. Okay, so number 6 is I'm sorry to have become a burden to you. Burden means like giving you a headache. Number 7, if you require, ต้องการ if you require a special diet, means if you อยากกิน like teacher Brian กินเผ็ดไม่ได้ spicy ไม่ได้ so ต้องบอกก่อนเวลากินส้มตำเฮ้ยส้มตำไม่ต้องใช้พริกนะครับต้องบอกก่อน like the special unique diet. So if you require any special diet, please let the kitchen know about ahead of time บอกก่อนนะ because เวลาเสร็จแล้วก็ทำอะไรก็ไม่ได้ Consumers are in revolt against high prices. The consumer ลูกค้าโมโหถ้าเป็นราคาแพง Some humans are born with unique supernatural talents. Okay, unique means พิเศษ Then, if the child's eyes looked huge when he was scared, the child เวลาตกใจนะ eye big เลยตกใจเลย Okay, exercise 3 again, number 11, 12, 13, 14, 15, 11, 12, 13, 14, 15, 16, please.
Okay, so in the spring, we made excursions to various places of interest. In the spring เวลาเป็นใบไม้ดอกไม้ฟูลมาได้ไปเที่ยว to different places ไปเที่ยวดูทะเลดูดอกไม้ดู many things. Then Sally hired agent to participate to represent her in the not participate to represent her in a contract negotiation. So Sally เรียกตัวแทน The most important thing in the Olympics is not to win but to participate เข้ารวมไม่ต้องชนะก็ได้เข้ารวมเป็น happy together. Okay, ต่อไป if you abide by the guideline abide ไม่ตาม the guideline you are sure to succeed with the project if you ตาม the guideline นะ you แน่นอนชนะเลย Okay, then the exports consist of coffee, peppers, peanuts and coconuts ส่งออกเกี่ยวกับอะไร coffee กาแฟ pepper พริก peanut ถั่ว and coconut มะพร้าว Okay, now error identification error means คืออะไรทุกประโยคมีผิดตรงไหนอยู่ต้องดูบางคำเป็น grammar ผิดสะกดผิด verb ไม่ถูกต้อง verb สลับกันกับคำนาม preposition ผิดต้องดู properly อ่านด้วย Okay, let's go error. Okay, ผิดตรงไหนดูก่อน now see ตัวอย่างนะที่จะให้ตัวอย่าง number 1 for example he wanted always to be a doctor and after doing medicine he now is working in hospital now he wanted always ไม่ได้ frequency adverb มาก่อนอันนี้ frequency adverb มาก่อนประโยคธรรมดาhe always wanted ไม่ใช่ always wanted เป็นผิด wanted always เป็นผิด sorry he wanted always ผิด wrong ที่ต้องใช้ he always wanted okay number please เริ่ม number 1 2 3 เริ่มก่อน okay ทำ number 1 2 3 ก่อนOkay, finish. Number 1. I enjoyed studying geography at school and now I have enrolled at the economics faculty. ผิดตรงไหนผิดตรงมี B. I enjoyed studying. Okay. Number 2. Number 1 pen B. Number 2. I want meet your sister when she comes to see you. She sounds very nice. I won't meet your sister because when she comes to see
finish number 3 number 2 เป็น I want to โอเคจำก่อนนะ want to like to need to love to ต้องมี to ด้วย I want to go to the market I love to eat ส้มตำnumber 3 my friends tell the English exam is quite difficult but I'm not worried Okay, so the answer should be B. My friends told the English exam is quite difficult, but I'm not worried. My friends told me, told, B boy. Okay, now do number 4, 5, 6, 4, 5, 6 ครับ finish number 4 เสร็จแล้ว so number 4 ต้องใช้ there isn't much time time นับไม่ได้ is an uncountable noun so นับไม่ได้ต้องใช้ there isn't much time many time ไม่ได้ many ใช้กับนับได้ much ใช้กับนับไม่ได้ how many books are there 3 4 how many students are there 21 how much students are there no so much ใช้เป็นอีกแบบหนึ่งOkay, number 4 there isn't much time much because เวลานับไม่ได้เป็น B boy number 5 the number of people who asked for the discount was low but grew during the summer the people who ใช้กับคน which ใช้กับสินค้า the book which you gave me was nice the movie which I recommended you is good The food which I recommend is delicious. Okay. Number 6. The informations they gave us was not very helpful, so I consulted the website. Now, remember, information นับไม่ได้นะ so พหุพจน์ไม่ได้ ถ้าเป็นคำศัพท์ที่ไม่ใช่นับไม่ได้ ต้อง s ไม่ได้ furnitures ไม่มี traffics ไม่มี ถ้าคำศัพท์เป็นนับไม่ได้ เติม s ไม่ได้Okay, so number 6 pen A. The information they gave us was not very useful. Information ไม่มี S because it's an uncountable noun. นับไม่ได้ ถ้านับไม่ได้ S ใช้ไม่ได้ Okay, please do number 7 8 9 7 8 9
Okay, number 7 please. He graduated in public administration in June and is now thinking of doing, thinking of running, thinking of playing. Parallel verbs. He's now thinking of doing exercise. Answer when D. Number 8. So number 7 pen D dot. Okay. So he's thinking of doing. Number 8. How long does it take to get the station on foot from the station? So how long does it take to get to the station? Infinitive high. How long does it take to get to the station? Okay, so number 8. How long does it take to get to the station? To get to high ไปแล้ว D dot to get to the station. Number 9 and 10. Yes, number 9 and 10. Finish. Number 9, please, and 10. Okay. Number 9. He rang me this morning to tell, no, sorry. He rang me this morning, so answer is wrong. B. I told you the answer also, shall I? He rang me this morning to tell me that he passed his driving test. ไม่ใช่ for tell ไม่ใช่ preposition wrong. He rang me this morning to tell me. ทำไม he โทรมาบอกว่าให้ผ่านนะผ่านตำรวจแล้วOkay, so number 9, he rang me this morning to tell, prepositional phrase. Number 10. Okay, number 10. I haven't never seen anybody who rides the horse so well before บอกว่าฉันไม่เคยเห็น someone ขี่ม้า such a nice way. So the answer is I have not ever seen. I haven't ever. Because ever,ใช้กับคำถามไม่ใช่ประโยคปกติไม่ได้ Have you ever been to เชียงใหม่ Okay. I have never been to Chiang Mai. Okay. I have ever been to Chiang Mai? No.
ever ever กับประโยคธรรมดาไม่ได้ ever ต้อง only ใช้กับคำถาม Have you ever eaten ส้มตำ I have ever eaten ส้มตำไม่ได้ so ต้องถ้ากินแล้วต้องใช้ I have eaten ส้มตำ present perfect โอเคบทที่6นะ unit 6 please turn หาที่บทที่6 please okay now in this lesson what are you going to study in this lesson explain how to be a good leader อยากได้หัวหน้าแบบไหนหัวหน้าดีๆ in this lesson you learn ต้องทำอะไร to be หัวหน้าดีๆ explain an effective way to cope with difficulty ถ้าอยู่มีปัญหาต้องแก้ปัญหาอย่างไรโอเค Okay. Number 3. Correctly use words and phrases. Correct grammar, correct sentence structure, everything in this lesson. บทที่นี้อยู่ต้องเข้าใจ Okay. Let's go to คำศัพท์ภาษาไทยกับภาษาอังกฤษด้วย Number 1. brook ไม่ใช่ book หนังสืออันนี้ brook Okay. So again, words that you know. brook, resist. ต่อไป opponent.หน้า50 Then resilience. Okay, resilience. Okay, next one. Subservience and yield. Okay, comes up อีกรอบหนึ่ง please. Number 1, brook. Resist, opponent, resilience, subservience, and yield. Okay, let's read a story. And this story will tell you how to be a leader. It is a famous story, but you must read it carefully so that you get the idea of what's the story about. Page 50 หน้า50ครับ Okay. A giant oak stood near a brook. ต้น oak, เป็น giant, big one ไกลๆแม่น้ำ small แม่น้ำเล็กๆwhere some slender reeds were grown และต้นเล็กๆเป็นปลูกไกลๆหิมด้วย when the wind blew whenลมแรง the great oak stood upright the great oak ไม่ได้มุนเลยตรงเลย with its hundreds arms uplifting the sky and branches ต้นไม้มี branches ฟุ้นๆ like up into the sky like that when the wind blew ก็ไม่ใช่ตรงเลย
But the reeds bowed low to the wind and sang a sad song. But the reeds ลง and ขึ้นไป when the wind blew. You have reasons to complain, said the oak. The wind that disturbs the surface of the water makes you bow your head, while I, the strong and powerful oak, stand upright and firm before the loud and the noisy storm. So the oak บ่นทำไมอยู่เป็นต้องกลมนะ when the wind blow ต้องตรงทำไมไม่ได้ Do not worry about us, replied the reed. The reed บอกว่าไม่ต้องห่วงฉันนะ The winds do not harm us. The wind ไม่เป็นไร We just bend and come back to normal again. We bow before them, so we do not break. In all our pride and strength, we have resisted their blow, but the end is coming. He said, we ไม่ลง we ตรง เวลาลงมาก็ลง แล้วก็ขึ้นอีก ไม่ได้ลงแล้วก็ตาย He said, No, we are very strong. We understand. He said, เข้าใจ that the wind blows, we bend, and when the wind goes, stand straight again. As the reeds spoke, a great hurricane rushed out of the north. And when they were speaking, when the ต้นเล็กๆแล้วก็ต้นใหญ่ๆพูด มีพายุมา hurricane, strong one, very, very strong one. The oak stood and fought against the storm, while yielding reeds bowed low. The ต้น oak ยืนรอสู้กับ the wind แรงมาก and fighting อยาก The wind redoubled in anger, and all at once the great tree fell upon, torn by the roots, and lay among the reeds. And the wind โมโห angry มาแข็งแรงกว่านี้ and the reed มา the ต้น oak มาลุมมาตุ้ม fall down finish เรียบร้อย the ต้นตายไปแล้ว the ต้น oak ตายแล้ว As Aesop has suggested, the fable above, the moral of the tale is it's better to yield than to resist to be destroyed. He's saying ถ้าอยู่ยอมรับดีกว่า because ถ้าอยู่ไม่ยอมthis is what happens บางคำอยู่ต้องยอมด้วยบอกว่า okay I'm sorry the reeds ลงไป and the wind ไปแล้วก็กลับมาแต่ว่า the wind ต้น oak the wind แข็งแรงมาไทฟูนมาเป็นพายุ the ต้น oak ยกมาจากล่างแล้วก็ fell down and broke it gone The word yield or even the action of blowing low may appear to be subservient. That means บางคำ you cannot sue ไม่ได้ you say okay ยอมรับ thank you sorry and จบ okay In the 1640 the word resilience came to be used from a Latin word resilientem. It means inclined to leap or spring back. There is a bounce in the action, a going with the flow, with understanding and calamity. Okay, ต่อไป So there is a similarly in some martial arts training there is a hard school that block resilience. There are soft schools that yield in the oncoming attack with little force, using it to unbalance their opponent. Sometimes when you learn karate, taekwondo, judo, they send you สู้เลย fighting เลยไม่ต้องยืมไม่ต้องรับเลยไม่ต้อง be defeated. But some schools, when they are doing taekwondo, judo, they show you to defeat. They say, okay, get lost. It's okay. A leader is often tested through trials and tribunals. So a leader, check อย่างไร check his ทำงานหนักไหม Okay. Next one. Suddenly everything at home, from your elderly parents' house to children, okay now
So suddenly everything at home, from your elderly parents, spouse, children to health or even finance, can come crashing down at the same time. Because บางคำมีเสียง be careful นะเสียงมีปัญหาเยอะมากมีปัญหากับเงินไม่มีตังค์ or your wife says bye bye I'm going gone your business talk and everything down and you finish so he's saying be careful so all the time don't beสู้sometimes ยอมรับด้วย and say okay I'm sorry the world rains on your parade and nothing seems to go well in this difficult moment of life and บอกว่าเป็นwhen you are sometimes have a problem and you บอกว่า everything เป็น bad luck everything ไม่ดีเลย all เป็น bad luck โชคร้ายหมดเลยชีวิต and you ยอมบอกว่าไม่ได้ I cannot so this is a good story to tell you yes you have to fight but sometimes you must say sorry and stop because all the time you can't fight you can't because if you fight the opposite will fight more and then you'll be in more difficulties so when you think you're going to lose you say lose okay stop I lose it's okay so sometimes you got to lose sometimes you got to win so when you're working for a company yes number one you are an employee okay and then you can't fight against okay so it's a nice story by Aesop fables and Aesop people when they write a story they have a story with a moral whenever the Aesop brothers wrote a story have a moral at the backมีต้องมี something you got to read between the lines ต้องอ่าน between the line ด้วย like you'll think what is this story about a thorn oak and a reed and the wind blowing no there's a deep meaning there all the time you can't be fighting you have to leave sometimes say okay yom because if the thorn oak had said okay yom he would have gone like this and come back to straight but he stood straight and the wind went stronger wind ลมแรงกว่านี้ and the thorn oak ลงไปแล้ว gone ไปแล้ว but the reeds แต่เล็กๆ it go down come back again go down come back again so when you are a leader เป็นหัวหน้า you ต้อง be like that บางคำ you ต้องยอมรับบางคำyou ต้องสู้เลย not all the time if you สู้ไม่ได้ sometimes you got to สู้ sometimes you got to ยอม and say okay I'm sorry okay learn then to yield to the problem if there are problem he said ยอมรับ give it up acknowledge that these hard times make you stress and sometimes he said เวลา you เครียดเวลามีทำงานเยอะมาก or you เครียดเวลามีปัญหาอะไร so that time relax พักผ่อนWhen the time is right, when your body energizes or rechanges, you will find the inner strength to bounce back. So when slowly, everything will come back and you'll be normal again. So it's very important. Okay, my dear students, I've got to go. See you again tomorrow. Today we finish Unit 6, Boti Hope. Now, and then I'll come back again for class tomorrow. Okay? Thank you very much. Have a nice evening and Swadee Krap. สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะครับผมดร.โสภัส โสภาพิมุขหรือว่าปอปุ้ยนะครับผู้อำนวยการสถาบันการศึกษาห่างไกลวันนี้มาพบกันนะครับในบทเรียนที่เป็นสื่อมัลติมีเดียก็ให้ทุกคนเข้าเรียนแล้วก็ทำแบบฝึกหัดด้วยตามปกตินะครับเบื้องต้นเลยนะครับในการเรียนทางไกลเนี่ยนักศึกษาก็สามารถเข้าดูสื่อที่เป็นวิดีโอหรือมัลติมีเดียของเราได้ที่เรากำลังดูอยู่ตอนนี้นะครับอ่านตำราเรียนนะครับที่สำคัญที่สุดนักศึกษาก็ต้องทำแบบฝึกหัดทั้งหมดให้ครบเช่นในวิชาเรามีแบบฝึกหัดทั้งหมด15หน่วยแล้วก็ต้องทำทั้งหมด15หน่วยนะครับต้องทำให้ครบแน่นอนครับแบบทดสอบก่อนเรียนแล้วก็หลังเรียนมันก็เหมือนกับว่าเป็นการวัดว่าก่อนเรียนเรามีความรู้มาแค่ไหนใช่ไหมครับแล้วหลังจากที่เราผ่านทั้งแบบทดสอบบทเรียนต่างๆผ่านทั้งแบบฝึกหัดแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเราก็มาวัดด้วยแบบทดสอบหลังเรียนกันว่าเรามีความรู้เพิ่มขึ้นแค่ไหนก่อนที่จะถึงการสอบปลายภาคที่กำหนดครับ
เรื่องของการติดตามข่าวสารเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับการเรียนทางไกลนะครับเราอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่นักดังนั้นเนี่ยเรื่องของข่าวสารเนี่ยหลักๆเลยผมอยากให้ดูที่หน้าระบบการเรียนเป็นหลักซึ่งทีมงานของเราเนี่ยได้อัปเดตข่าวสารต่างๆไม่ว่าจะเป็นสอบวันไหนอย่างไรนะครับหรือว่าการประกาศอะไรต่างๆเนี่ยขอให้ยึดที่หน้าระบบการเรียนเป็นหลักเรามีการอัปเดตตลอดเวลาแล้วก็อยากให้นักศึกษาเข้าสักอาทิตย์ละ2 ครั้งเนี่ยผมว่ากำลังดีนะครับถ้าพูดถึงเรื่องการพบปัญหาต่างๆซึ่งเราเรียนทางไกลเราต้องมีปัญหาบ้างอยู่แล้วอาจจะไม่เข้าใจตรงนู้นตรงนี้อะไรยังไงนะครับพิเศษเลยของเรานะครับก็มีโอเปอเรเตอร์หรือว่ามีเจ้าหน้าที่นะครับที่ดูแลตอบไลน์แอดของเราอยู่นับ10 ชีวิตนะครับก็นักศึกษาก็ทักเข้ามาเลยครับในไลน์ @btude นะครับที่ขึ้นอยู่ข้างล่างอันนี้ชัวร์ที่สุดเราจะมีเจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลระบบอยู่แล้วตอบคำถามของเราได้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับคนพวกนี้จะดูแลระบบของเราแล้วก็ขอให้นักศึกษาทุกคนทำงานอะไรให้เรียบร้อยดูวิดีโออ่านหนังสืออีบุ๊กอะไรมาเรียบร้อยแล้วก็พบกันนะครับหลังจากทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็พบกันที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีของเรานะครับแล้วพบกันทุกคนครับผมเมื่อคุณมีเป้าหมายที่จะเรียนสถาบันการศึกษาทางไกลมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีพร้อมที่จะทำให้คุณเรียนและทำงานไปด้วยได้ทั้งงานและความรู้ไม่ต้องห่วงเรื่องเวลาเรียนไม่กระทบงานประจำเรียนได้ทุกสถานที่เรียนได้ทุกเวลาเข้าดูเทปการสอนฟังการบรรยายทำแบบฝึกหัดรับผลคะแนนเพียงเท่านี้คุณก็พร้อมก้าวไปสู่ความสำเร็จให้เราสร้างความภาคภูมิใจให้กับคุณสถาบันการศึกษาทางไกลมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเปิดรับสมัครแล้ววันนี้02 800 6800 5